Ағбандағы Чиңіс культура кінінде телекейнің ымайлары аттығ кӧзідіге олғаннарның 159-ы сығарылған. Анда 7–14 частығ оолах-хызыҷахтар ангелні хайди кӧрчеткеннерін чарыт пиргеннер. Постарының хоостарында палалар ааны, аңнарны, ибіркіні паза кізі чуртазын хайраллапчатхан аймах-пасха омаларнаң чайап салғаннар. Оларның кӧрізінең, ангеллер чахсы киректер итчелер. Кӧзідімге алза, тураны ӧрттең арачылап халчалар, олар чахайахтарға паза аңнарға хынчалар, кізілерге сидіксіністерін пӧгерге полысчалар. Мындағ оңдайнаң палалар хынысты, арачыланысты, ама чуртасты, часканы таныхтапчалар. Чоннар аразындағы арт-проект 7 чыл мының алнында чуртасха кирілген. Анда аймах городтардағы 365 хоосчының тоғызы сығарылған. Пу киректің пастағҷызы Юлия Иванова. Ол 1986 чылда тың ағырыбысхан. Азахха тур полбинчатхан ипчі кӱннің сай пір кӱн хазых чуртап алғанына ӧрініп, пірер ангел хоостап сыххан. Іди ол чахсы киректер марина айлан парған. Пӱӱлгі арт-проектте аймах городтардаң 2000 хоос араласхан. Оларның 200-і Ағбандағы олғаннарның тоғыстары. Пу кӱн марығда чиңіс тутхан иң артых 30 оолах-хызыҷахты таныхтааннар. Чапсых кӧзідіг Чиңіс культура туразында 27 февральға теере парар.